Kirima singsa beremni kuchugo kasajak Juri twimani twi, phiyaba normal beremo tongo Kakori twimani twi. Thakphlaiya khe salnwi romwi haste gwnangwi watwi phaimani bai twi lomwi jwngjalo klainani nangkha hasteni dalbidal amchaini lukurok. Abo hai kheno salnwini watwio twi lommani bai jwngjalo kwlaikha Bishalgarh Rangkholo amchaini kisaswk lukurok. Twi lomjakni bagwi nogo thangwi manliya chwrai bwsa twijak kisaswk lukurok. Aboni bagwi lamao bathagwi twi lomuknani naisingwi tongnani nangkha borok. বউ ডেলিভারি হইছে, জিবির থেকে আইছে, অন জলের লেগে বাড়িতে যেতে পারে না। অন ওই আরেকখান আমার বেআইনের বাড়িতে পাঠাইতেছি। এটা কোন জায়গা? এটা করিমুরা পাঠাইতেছি। না, এই জায়গাটার নাম কি? এই জায়গাটার নাম রাউতখোলা। তোমার যাইতে পারে না কি রে? জলের লেগিয়া। রাস্তাতে জল না বাড়িতে জল? বাড়িতে জল উঠছে। ঘর, পাক ঘর, ঘর, ঘর। Phiyaba joto beremni tongkhorni bagwi tiyar tongo haste haphang. Habo ongkhorjak disaster management ni adongrok naharjagwi tongo dalbidal saktharmung hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Disaster ম্যানেজমেন্টের যারা অফিসাররা আছে, তাদের সাথে আমি অলরেডি কথা হয়েছে ওদের সাথে, এবং এর মধ্যেই আমি আজকে কালকে একটা মিটিংও ডাকবো। এমনিতে মানে টেলিফোনিক্যালি plus in presence তাদেরকে ডেকেছিলাম, ওনাদেরকে বলেছি সব দিকে যেন নজর রাখে, এবং সেইভাবে ওনারা কাজ করছে। যেসব পরিবারগুলো ক্ষতিগ্রস্ত হবে, তাদের পক্ষে কি সরকার কতটুকু সাহায্য, ইয়ে যখন হবে তখন, এখন আগে বাড়িয়ে কি করে বলবো যে ক্ষতিগ্রস্ত হবে? সেটা আমরা গত বছরও আমরা সেইভাবে আমরা তার ব্যবস্থা নিয়েছি। যদি এরকম ঘটনা হয়, নিশ্চয়ই আমরা সেই ব্যবস্থা নেব। Bureau Report, Chini Khorang.